Big time oil price rollback, pig-implementar ka nagkaperang oil companies ngunya na aldaw Mayo 9. Sa ibong nalado, BFP nagpagarumdum sa publiko na mahigot na pigpapangalad ang pagpapabakal nin tingi-tingi na gasolina, huli ta posible ning magkausa ning kasulo ngunya na tig-init. Bilog na detalye sa report na ini. Good news ang nagsabat sa mga motorista asin mga tsuper ngunya na aldaw Mayo 9. Epektibo kaya ang big time oil price rollback sa mga produktong petrolyo kung saan maabot sa 2 pesos and 70 centavos ang pigbawas sa kada litro ng diesel. Nasa 2 pesos and 20 centavos man sa kada litro ng gasolina, mantang maabot sa 2 pesos and 55 centavos sa kerosene. Ininani katulong magkakasunod na semana kan pagkakaigwan ng tapyas presyo sa mga produktong petrolyo. Sa ibong nalado, mahigot man na pigpapangalad kan Bureau of Fire Protection ang tingi-tinging pagpapabakal nin gasolina. Basado sa Presidential Decree 1865, mas delikado man ini urog na ngunya na panahon ng tig-init. Kasi dakula po ang risk kaya na in case na may magsigarilyo lang baga dyan na matapunan or maapunan baga ng posporo or lighter. So dakula po ang chances na masulo. Alagad ang pira sa mga retail store, pigsisyerto man subot na nasa marahay na kondisyon ang sa inda mga pigpapabakal na produkto. Yung saan ang biyan sa laog mi. Bawal ang magsigarilyo dyan sa may tungod mi nga. Simbagman kan BFP. Pwede man yan i-report, lalo na po sa BFP or sa LGUs. Kasi sinda ang more on nag-regulate kang mga businesses sa mga communities. So, in case na igwa pong araw kayo ng mga nagtitinda, so i-report na po sa tuwing respective LGUs. Kaibaran si Jovel Ubiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.